Televidente i oyentenan di Solucion TV. Contento un bia mas cu awe tardi mi por tei presente den e programa Dialogo Universal. Y manera semper nos tin un invitado special tambe hunto cu nos. Y esey no ta un invitado special desconoci pa bosan, kende awe tardi ta ruman Melvin Sanchez, cu lo compaña mi den e Dialogo Universal, y tambe nos ruman Edmond Isidora Boysie, kende lo ta riba camara y pantaya pa bo por mira tur loke cu nos bay dialoga riba dje y tambe haña bista kico ta sosodiendo den mundo. Dus hopi contento atrobe despues di basta dia. Mi sa cu boso ta contento tambe cu e programa por ta ey bek den aire. P'esey awe tardi manera semper nos ta cuminsa cu un oracion y semper nos ta duna e invitado especial e honor pa e por haci e oracion di cuminsamentu pa nos. Danki ruman Yanga. En berdad nos ta contento en berdad di ta un bia mas den e programa cu despues di par di dia cu nos no tabata tey, Ausente, pero si, nos si. tey cu yen di vigor, animo, guia cu e Spiritu di Señor Amen. pa tur locual cu nos por papia ta locual cu Señor a buta na nos boca. Sigur, sigur. Nos ta resa. Señor Dios Tata, abo ku ta mora den e santuario selestial, santifiká i bendishoná bo ta pa semper. I ta mediante bo Yu, Cristo Hesus, Señor, bo servidornan ta agradesido un biaha mas di por a sinta ku bo, pa asina bo por duna nos e palabranan ku nos lo bai papia awe, pa asina ku tur ku ta skucha, Señor, por tende, por simulá i por tin un entendimiento tambe Di lokual ku nos ta bai papia ta lokual ku bo ta atvertí nos. Nos ta pidi bo, gradisí bo tambe, Señor, pa e Spiritu Santu ku ta huntu ku nos ruman Boysi tambe, nos ruman Yanga. I tambe nos ta pidi bo dun'é tambe na tur esnan ku ta skucha i mira pa nan tambe por tin un entendimentu di lokual dje palabranan ku ta wòrdu papiá. Bendishoná e programa, keda ku nos te sa ke nos ta pidi gradisí den nòmber di bo Yu, Kristu Hesus. Amen. Masha masha danki ruman Melvin. Awe tardi nos a intitulá e programa Habrida di Porta, Misterio di Salvacion. Manera nos sabi ku nos mester por a tende di un abrida di porta di papado nèt, laat mi kuminsá esaki, na aña binti 25 deklará komo aña hubileo pa Iglesia Romano Katóliko, inaugurando, abriendo, Abrida di porta di misericordia i salbacion na e Catedral di San Basilica na Roma. Amen. Nos a mira awor ei riba e pantaya con boy si ta mira con e abrida di e porta. Aun mi ke bisa bo cu e portanan aki ta cinco porta, pero papado ta abri e prome porta, anto e obispadonan ta abri e otro portanan. Pero e ta un símbolo di hubileo pa Iglesia Romano Katóliko, inaugurando habrida di e porta di miserikòrdia i salbashon na e Katedral di San Basílika pa kamna den santidat kristian. Esei tabata e seremonia di e Pasku binti 24, un siman promé ku drenta aña binti 25, deklará pa Papa Francisco komo aña hubileo. Den Beibel e ta yam'el e aña agradabel di Señor. Amen. Anto Amen. nos tin di wak e ora ei ku ta un siman promé ku drenta e aña binti 25, anto siendo aña hubileo bíblikamente ta 50 aña. Boy si ta mustr'el kinan bon kla riba e pantaya pa bo por mir'el, pero mi ta ke tòg pa Melvin por komentá un tiki riba e aña binti 25. ku a wòrdu kategorisá komo Aña Húbilo. Sí, lokual ku lo pasa ta ku en bèrdat e aña a kuminsá fe 25 di desèmber 2024 anto e ta dura te 25 di desèmber 2025. Amèn. E ta enserá un tempu di peregrinahe, orashon, arepentimentu i obranan di miserikòrdia ku Papa a basa riba e antiguo tradishon hudiu di aña hubileo di deskanso, pordon i renobashon. Esei nos por resa awor riba titul'é Un aña agradabel ku Hesus a yama den Lukas 4 versíkulo 19. E men di e aña agradabel di Señor ta ora ku esnan pober i siegu spiritual por spera di wòrdu librá di nan piká. Amèn. I ademas e aña agradabel ta rekordá e pueblo dje aña hubileo Kaminda katibunan ta wòrdu librá, deudanan ta wòrdu kanselá i terenonan ta wòrdu debolbí na e doñonan original. Amèn. Pero den historia di e Iglesia Katólika tabata Papa Bonifacio ocho kende a deklará e promé aña santu na aña 1300, ku awor katólikonan ta selebrá kada 25 aña for di 2000 dos aña 2000. Kaminda nan a kategorisá e di tres milenio ku Papa Juan Pablo Segundo. Anto Papa Francisco a yama pa selebrá e hubileo mediante un bula, ke mente ta un solemnidat dje Asension di Señor ke el a titulá Speransa no ta defraudá. E koi ta fechá dia 9 di mei 2024. Bula ta un dokumento pontífiso ku ta trata di materia relashoná ku e fe katóliko. Pero Papa ta bisa ku e dokumento aki ta yuda habri portanan dje kurason pa un eksperiensia ku Dios ku ta evitá hende di kai den pesimismo i indiferensia. Anto segun Papa, speransa ta un forsa ku ta bini di Dios i ku mester pidi p'e. Ta p'esei e lema di nan ta Peregrinonan di Speransa. Pues nan ta perigrá den sitionan sagrado rònt mundu pa pidi un don pa bolbe enkaminá e kaminda di bida. Oke, ora nos wak e konvokashon di hubileo aki ta konsidí ku e aniversario dje promé konsilio ekuméniko di Nisea na aña 3025, ku ta nèt 1700 aña pasá, ku emperador romano Konstantino a konvoká bou di ouspisio di e papa Osio de Córdoba. Hopi tremendo! Mi ta kontentu ku bo a relat'é pa e vidente oyentenan por komprondé ku Papa Francisco a yam'é aña hubileo, kual ta nèt manera bo a bisa e 1700 aña kaminda Constantino a inaugur'é. Komo un konsilio ekuméniko. Komo un konsilio ekuméniko. Siendo aña hubileo Vidente oyentenan bíbliko ta 50 aña. Laga nos ban wak den Levítiko 25, versíkulo 8 te ku 10. E ta bisa, Bo mester konta tambe shete sabat di aña pa bo mes, shete bes shete aña, asina ei ku bo tin un periodo di e shete sabatnan di aña. Esta 49 añ, e ora ei bo mester laga un kachu di karné chubatu, manera bo a hisi tine riba e pantaya hoy un kachu einanan, zona tur kaminda. Riba e di dies dia di e di shete luna, riba e dia di ekspiasion, boso mester laga un kachu zona den henter boso tera, nèt loke bo a splika hoy Melvin, pa pordon i liberacion, etc. Anto e ta bisa, asina boso mester consider, consagra e di 50 aña i proclama libertad den e tera pa tur su habitantenan. E mester ta un hubileo pa boso, i kada un di boso mester bolbe na su mes propiedat, i kada un di boso mester bolbe serka su famia. Dus shete sabat, 49 e di 50. Dikon shete? E ta bisa, Ban wak e den e mesun Levítiko 25, versíkulo 2 te ku 4. Papia ku e yunan di Israel i bisa nan, Ora boso bin den e tera ku mi lo duna boso, e tera mester warda un sabat, ha? E tera mester warda un sabat pa Señor. Seis aña bo mester sembra bo kunuku i seis aña bo mester snui bo plantashon di wendruif i rekoke su fruta. Ma durante di e di shete aña e tera mester tene un sabat di sosiegu, un sabat pa Señor. Bo no mag sembra bo kunuku ni snui bo plantashon di wendruif. Akinan nos ke vidente oyente pa bo komprondé tambe ku Deuternomio 15, versíkulo 12 ta bisa bon kla pa bo por mira tambe ku e te mes seis aña e ta referí pa bo por laga e katibu bai liber. Kemen, e tera mester sosiegu, e hende ku ta traha tambe ta haña libertat despues di seis aña. Anto e ora ei e ta bisa tera mester su deskanso sabátiko. Dikon mester splika bo tur e kosnan aki, vidente oyente? Nos ta bibando den un era awor aki ku ta wòrdu menshoná kada be ku mester yega na un deskanso di trabou, ya, mester yega na un deskanso pa pa evitá e sistema Di CO2. kalendario, kalentamentu di etcetera. Pero bo tin di bay wak dikon ta 50 aña i unda nos ta biba awor aki ku e tera mester un deskanso sabatiko. Despues di 6000 aña di eksistensia di humanidat, Genesis 3 versíkulo Génesis 6 versíkulo 3 tabata tin mas o ménos un 1800 aña di eksistensia di humanidat. Anto Dios a bisa einan dor ku maldat a krese asina tantu, e ta bisa, Mi spiritu lo no lucha ku hende pa semper, pasobra di bèrdat e ta karni i su dianan lo ta 120 aña. Ora Dios a bisa su dianan ta 120 aña, ta pasobra Noe 120 aña a prediká e evangelio pa e hendenan di su tempu por a drenta e arka ku Boise ta mustra aki. Sinembargo, bo ta ripará ku e hendenan no a komprondé, nan no a drenta, e bestianan a drenta par en par, pero tristu ta ku e ser humano mes no a drenta, solamente Noe ku su kasá i su tres yunan ku nan kasánan kende ta kuat ocho hende so. Pero mi ke pa bo komprondé, vidente oyente, na unda nos ta. Kual ta 120 bia 50 jubiló pa e tera haña un deskanso, kual ta nèt 6000 aña di eksistensia humanidat. Awor aki nos ta bibando einan. Anto Dios ta bisa ku lo bai tin un milenio di deskanso. Pa bo por komprondé, mi ta mustra bo Bíblikamente ku lo bini un sosiegu di mil aña. Revelashon 20, versíkulo 1 te ku 4. I mi a mira un angel ta baha fo'i shelu ku e yabi di abismo i un kadena grandi den su man. I el a gara e dragon, e kolebra di antigwedat, kende ta Diabel i Satanas, i mar'ele pa mil aña. A seya esaki over di dje p'e no gaña e nashonnan mas te ora ku e mil aña keda kumplí. Ke men, vidente oyentenan, lo bai kuminsá. Un milenio, na binida di e angel ku lo ba. E angel ei ta símbolo di binida di nos Señor Jesucristo, di akuerdo ku Promé Tesalonisense kuater, versíkulo dieseis i diesshete ta bisa, E mes lo baha for di shelu ku bos di arkangel. Zonido di trompèt. I ku zonido di trompèt. Nos a lesa awor ku n'e milenio tin un zonido na na e hubileo. E kachu sofar E kachu tin di wòrdu suplá. Sinembargo, akinan a dis relatá un tiki, nos ta sigui bai den den Revelashon 20 versíkulo 4, I mi a mira trononan i nan a sinta riba nan, i a wòrdu permití pa nan husga. I mi a mira almanan di esnan ku nan kabes a wòrdu kitá afó pa motibu di e testimonio di Hesus i pa motibu di e palabra di Dios, i esnan ku no a adorá e bestia ni su imágen i ku no a risibí marka na nan frenta ni na nan man, i nan a bolbe biba i reina ku Kristu pa mil aña. E oportunidat ta di bo, Melvin. Bon, mi kier a kuminsá pa sigui den e trend ku nos a kuminsá dje e sosiego i deskanso binte na Revelashon 24 aki. Wak e e legislashon di e deskanso sabátiko ei tabata permití ku kualke momento e pariente por a redimí i rekuperá su propiedat. Ok. Dios kier hasi e kos ei pa pa ki motibu? Esei ta nos pregunta ku nos ta hasi. Dios kier a frena poder i avarisia, esta tur afan, amor, deseo, bisio desordená di poseé i montoná rikesa, i tambe pa. Pa nan mes. Sí, i tambe pa. Sin kompartié. Exactamente, i tambe pa para exaltacion propio. Amen. Ta bo tin e poder, ta bo tin e propiedad. Dios kier a cultiva un spiritu noble di benevolencia cu ta fomenta igualdad social, economia social i stabilidad gubernamental. Amen. Te mende cu hende por a dirigi un pais na ordu pa motibu di e leynan cu ta permiti cu e pober tin mesun derechi cu e ricu. Amen. Ok? Esei ta e parti nua. Esun di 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 Génesis seis trese nos sabi ku ta perversidat a buta ku diluvio a bin i el a bai ku tur hende. Anto e ta e pasenshi di Dios i ku ta simbolisá e tempu di grasia ku Dios a stipulá pa e antidiluvianonan di e tempu ei a yega su fin despues di 120 aña di lucha ku e Spiritu Santu. Amen. Pasobra e Spiritu Santu, manera el ta resa ei, lo no lucha. Mas ku 120 aña. Es, e momento, e 120 aña ta e net e periodo di grasia ku Dios a duna nan, no? Anto biniendo awor ei bek den Revelashon kaminda pa bai 21, e versíkulonan un te kuater, e pasashinan ei klaramente ta mustra nos ku lo no bai tin ningun ser humano bibu riba e tera, papiando di deskanso, durante e milenio. P'esei, den e dicho periodo ei, no por ta un periodo di hustisia, pas i prosperidat riba e tera manera otronan ta pretendé di ta. Ok, ta e dragon ei a wòrdu enkadaná, e kos ei ta simbolisá ku Dios lo restringí su aktividatnan. E impionan lo muri dor dje gloria di e benida di Kristu Hesus. Ok, anto e hustunan lo wòrdu transportá manera di pa shelu, ainan lo sinta riba e trono, bo a rese awor e Revelashon 24, Satanas i su malbado angelnan lo wòrdu konfiná na e sirkunstansia di e tera desolá, anto no tin niun otro hende ku Satanas por ehersé e podernan engañoso riba ningun ser bibu. Anto e koi lo ta e prizon di Satanas pa mil aña. Dios pa mil aña. Dios, bo ta mira e ora ei ku tur loke a kuminsá na prinsipio, vidente oyentenan, ku Dios trahando seis dia ku kreashon i a deskansá e di shete. Anto e ora ei p'esei e seremonia di adorashon pa habri e porta di misterio di miserikòrdia i salbashon ku Papa Francisco a hasi ta falsu. Exactamente. E ta impostor pa introdusí un agenda 20 25 yamele e aña agradabel di hubileo. Trociendo palabra di di Dios. Masha bon Melvin. Dus trociendo manera Melvin a bisa. Dikon? Pa introdusí lei blou. The Blue Law. Nos sabi kiko esei ta? E lei blou ta un lei di deskanso riba djadumingu, referí for di Constantino ku nos a bisa bo ku ta 1700 aña pasá, komo dias solis. Anto awoki e ta mará den Laudato Si ku Laudato Deus. Sabat kristiannan ta yam'el. Asina mes. Djadumingu i no un sabatiko hudio nan ta yam'é, komo e medio di sosiego pa kombatí kalamidat i desasternan natural, pa baha klima na 1.5 grado Celsius. Sinembargo, e por ta berdadero vidente oyentenan di e misterio di misericordia y salbacion ta nada menos cu nada mas cu nos Señor Jesucristo. Amen. Ban wak e ora ei den San Juan 10, versiculo 7 te cu 10, y tambe San Juan 10, 1 te cu 3. E ta bisa, E ora ei Hesus a bolbe bisa nan, Di bèrdat, di bèrdat, mi ta bisa boso, Ami. Ami ta e porta di e karnénan. Ke men ta pa medio di Hesus nos por kana den miserikòrdia, den amor, den purifikashon, Amen. den liberashon. Amen. E úniko manera ku nos por tin akseso na e reino spiritual. Amen. E úniko berdadero entrada dje kurá spiritual. Aleluya. Esei lo bo resé den versíkulo nuebe. Awor tur ku a bin promé, Hesus ta bisa ku mi, i tambe esnan ku t'ei awe tambe, ta un ladron i hòrtadó di su karnénan. Eksaktamente. Ma e karnénan no ta tende nan. Nan bos. Dikon? Pasobra e karnénan konosé e bos di nan wardadó. Awe tardi Dios ke pa bo tambe konosé e bos di e berdadero wardadó kende ta nos Señor Jesucristo, i e mes ta e porta. Ami ta e porta. Si un hende drenta dor di mi, e lo ta salbá. Amen. T'ei. I lo drenta i sali i haña yerba pa e kome. E ladron ta bin solamente pa hòrta, mata i pa destruí. Ami a bini pa nan tin bida i pa nan tin bida abundantemente. Aleluya! Abo vidente ku ta wak, bo no ke tin bida na abundansia? E berdadero porta, e berdadero wardadó dje karnénan, e ta bisa den 10, 1 te ku 3, Di bèrdat, di bèrdat, mi ta bisa boso, Hesus ta bolbe papia ku nos, Esun ku no drenta dje di e kurá di e karné dor di e porta, ma ta subi drenta pa un otro kaminda, esei ta un ladron i un hòrtadó. Ma esun ku drenta dor di e porta ta un wardadó di e karnénan. P'esei esaki e wardadó dje porta ta habri e porta, i e karnénan ta tende su bos, i e ta yama su mes karnénan na nan nòmber, i ta saka nan hiba pafó. Amen, amen. Hermano, e kos ku bo kabe resi no, no asi, asina ki e ta. Amen. Kristu ta e porta. E karnénan ku ta disípulonan ta drenta den e porta ei, atraves di Kristu. Anto no esei so. Kristu no ta solamente e porta, pero e ta e bon pastor tambe. Pasobra e ta pastoriá e rebaño di dje ku fieldat, Amen. ku rektitut, Amen. ku santidat. E rebaño ta e iglesia di dje. Ke men di e fariseonan ta e pastornan i e maestronan falsu ku ta ofresé manera bo ta bisa ei. Si nan drenta den kualke otro medio ku nan drenta, ta pa medio di e pastor falsunan aki ku ta bai na destrukshon. Pasobra ta Kristu ta e úniko medio pa medio di kende humandat mester wòrdu salbá. Amen. Echo kuater diesdos. No tin otro manera mas. Amen. Anto, Dios permití mi, ora ku el a bisa drenta i sali i haña yerba bèrdè, e koi ta simbolismo ku nos por disfrutá di tur e privilegionan ku e berdadero salbashon ta ofresé, ku ta protekshon, Kristu ta duna nos, trankilidat, pas, seguridat i alimento spiritual ku ta hiba na santidat, anto sin santidat niun hende lo no mira Dios. Hebreo 12 versíkulo 14 ta bisa nos. Ke men di e drenta e sali haña yerba bèrdè ta pa hiba nos n'e alimento spiritual ku ta hiba nos den un santidat pa nos por mira Dios. Gloria na Dios. Anto pa esnan ku gusta resa Salmo 23, anto bo ta mira ke ta bolbe habri un mesa pa bo den e kunuku bèrdè. Porta di tèmpel ku a wòrdu habrí den shelu di miserikòrdia. Pasobra Tin hopi tèmpel aki bou nan, pero Dios tin su tèmpel den shelu tambe. Amen. Ku porta ta wòrdu abrí den shelu, e porta di miserikòrdia i e porta di salbacion. Ku nos. Revelashon 11, versíkulo 19 ta bisa, I e tèmpel di Dios ku ta den shelu a wòrdu abrí. i e arka di su aliansa a paresé den su tèmpel. I tabata tin rayonan di lamper i zonido, i tirunan duru di strena, i temblor, i un gran tempestat di hagel. Skirbi na e iglesia di Filadelfia, ku ta nifiká amor filial, fraternal. E ta bisa asina aki, Revelashon tres, versíkulo shete i ocho, Skirbi na e angel di e iglesia di Filadelfia, Esun santu, kende ta berdadero, kende tin e yabi di David ku ta habri tur porta i por sera tambe tur porta. Amen. Kende ta habri i ningun hende No por sera. No, no, kende ta sera i ningun hende no por habri, ta bisa esaki, Mi konosé bo obranan. Mira, Mi a pone bo dilanti un porta habrí ku ningun hende no por sera, pasobra bo tin poko poder i a warda mi palabra i no a nenga mi nòmber, ku ta data fe aña sinku 38 te diesshete 98. E kristiannan Ku a warda e palabra. Amen. Ku a warda e mandamentunan di Dios. Amen. I no a ninga su nòmber den e era skur, e époka di dominio romano papal. Ku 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 Union di Estadonan aña 1260 aña di persiguishon i di dominio Asina riba mes. tera. Mi no sa ku bo ke komentá un tiki miéntras mi ta papia. Bo sa e e parti ku bo a menshoná ku bo a kuminsá den Revelashon 11, nuebe, no? Einanan nos ta mira, wak, tantu Revelashon Revelashon kapítulo 14 versíkulo 7 komo Revelashon 11 kuminsamentu fe versíkulo 1 ta mustra nos ku e gran huisio ya pa algun tempu ta tumando lugar. Amèn. Anto den versíkulo 2 di Revelashon 11 òf ta e promé ta bisa ku Dios ta midiendo su tèmpel i tur esnan ku ta adorando den dje. Sí, sí. Ke men di nos ta mira ku Dios ta hasi esei pa wak ken ta kumpli ku su mandato, preseptonan, pa nan por permanesé firme den e último dia, pa nan por tin un entrada kómodo den e Reino di Señor. Pero kiko ta bisa nos tambe ora nos bira na Revelashon 11 mes ei? E ta bisa nos tambe nos ku tur nos palabranan ta wòrdu midí i ta wòrdu fotografiá den e bukinan di shelu. Ke men di, e ora ei, den e e versíkulonan ku ta sigui, nos ta mira ku Juan, den versíkulo nuebe, Juan a mira, djes, ta djesnuebe òf djesnuebe? Revelashon 11, 19, no? 11, 19. 19. Juan a mira ku e dos tablanan di piedra riba i kualnan e Dies Mandamentunan skibí originalmente Kual ta e pakto den e tèmpel, e arka di pakto. Eksaktamente, kaminda nan tabata skondé bou dje propisiatorio. Amèn. E dos tabla originalnan aki ta un testimonio konvinsente dje bèrdat i e vigensia, ke men di e balides te ainda dje lei di Dios. Pasobra Dios a bisa Moises, Hinka nan den e arka terenal. Sí. Pa bo por komprondé awe, vidente oyente, ku nan ta den e arka awor selestial. Amèn. Anto den e parti di Revelashon tres, shete i ocho ku bo a papia ei, e porta ku lo wòrdu abrí i sera ei ta nifiká ku Kristu tin e pleni e pleno outoridat pa habri i sera, es desir, pa hasi ku e plan di redenshon lo triunfá pa medio dje porta di fe, ku ta fungi komo un simbolismo pa oportunidat pa e evangelio wòrdu prediká, e porta ki nuenden por sera ni habri, ta p'esei nos ta aki dilanti sintá tambe. Amèn. Akinan, Melvin, danki te inanan pa mi por bisa vidente oyentenan ke men Dios a sera e porta di dominio Katóliko Romano di foi 538 te yega na 1798 kaminda Napoleon i General Berthier ta sera e porta diktatorial Romano Katóliko, di akuerdo ku Revelashon 13 versíkulo 3. Amen. I mi a mira un di su kabesnan komo si fuera esaki a wòrdu heridá pa muri. Ke manda parse man'é ayó, enta e poder ei no ta eksistí mas, i su herida falal fatal tòg a wòrdu kurá bèk. Esei a sosodé tambe na diesnuebe bintinuebe entre Mussolini i Gasparari, ke men ku enta muri, pero e ta e ta bolbe bai haña bida bèk, i henter tera ta keda asombrá. I ta sigui tras dje bestia. I ta habri porta di libertat, fraternidat, igualdat, ku despues di 45 aña Hesus ta habri e porta di e lugá santísimo den shelu, den Daniel shete, pa nos por bai den un pousa, mi ta mi ta mi ta mi ta lag'el ekinan. Ok, ok. Anto pa ora nos bin bek pa pa vidente oyentenan por komprondé klaramente ku porta di libertat, fraternidat, igualdat ku despues di 45 aña Hesus ta habri un porta Aleluya. di e lugá santísimo. Santísimo. Nos ta bai den un pousa I ora nos ta bek, bo ta sigui haña mas informashon di e habrida di e porta misterio di salbashon. Amen. Diálogo Universal ta un interkambio di palabra i idea i pensamentu entre dos òf mas persona. Pan p'e kambio, promé ku ta lat. Problema ku prenshon, kolesteròl i diabétikonan, nos kumindanan ta baha bo di peso, anto mantené bo na bo peso ideal. Konsiente nos ta di loke nos Kreador a pone pa kome i nos ta kushiné pa bo. Ku un eksperensia amplio di mas ku 22 aña trahando komo kòki na hospital, ring òf app na 6 8 10 5 28. òf seis seis 81 tres 56 òf 86 82 nuebe seis dos òf sinku 23 88 34. Januari special? No no no, super special! Un dieta balansá, garlic salada, fruta, sopi, salada traha, tur esaki pa solamente dies florin. Hasi bo bestelling prome ku djasabra i nos lo entreg'é na bo. Na komienso, bo laxante natural ta kla para ta warda bo. Yama nos òf app nos na seis ocho dies sinku 28 òf seis seis 81 tres 56 òf 86 82 nuebe seis dos òf sinku 23 88 34. Bo salud ta den bo man, kuid'é pa bo no tin ku lamentá. A yega e momento ku bo tin ku kumpra un wandelstok? No keda sin yama nos i no keda sin app nos. Seis seis 43 sinku seis tres. Esaki ta i lo ta bo solushon. Dos handle e tin i e ta stabil i lo bo por stèl'e manera bo ke i no ta tuma hopi espasio. I e cherry riba e bolo ta ku e tin un lus i un alarma pa ora di emergensia. Si bo ta bou di 105 kilo, no keda sin yama nos i no keda sin app nos. Seis seis 43 sinku seis tres. Stop di kibra bo kabes ku printmentu, ku printer, ku ink. Kòrsou, spesialmente Brievengat, Vestra, online printing and more. A-vier, A-drie, pretu ku blanku, di koló, tur dos banda tambe ta posibel. Pas foto, business card, riba un kopi, flené, pen, tambe riba un pechi. Vestra, online printing and more. Yama nos òf app nos, sinku 23, 97 43. Delivery tambe ta posibel. Balorá Kòrsou su historia, kultura i herensia. Lo bo lo sa mas di loke bo no tabata sa. Un buki skirbí pa e outor Edward Janga. E buki aki ta un rekonosimentu di Kòrsou su balor, su historia, kultura i herensia. Optenibel na Boekhandel Samson, Kas di Beibel, Korant Amigu i e eskritor Edward Janga. Yama òf app seis seis 43 sinku seis tres. Tur Kurasoleño mester tine den nan kas pa komprondementu i balorashon di Kòrsou. Diálogo Universal ta un interkambio di palabra i idea i pensamentu entre dos òf mas persona. Diálogo Universal, dialogá riba diferente tópiko, asina yega na un solushon i konklushon basá riba Isaías un 18, Bin awor i laga nos razoná huntu, Señor ta bisa. Diálogo Universal, Wèl, abo tambe ta invitá. Televidente oyentenan, nos ta bèk den e programa Diálogo Universal intitulá awe Aña 2025 deklará komo aña hubileo. Di manera nos a kòmbersá yega te na un fase kaminda e porta di libertat, fraternidat, igualdat, ku despues di 45 aña Hesus a habri un porta di un lugá santísimo den shelu. Pero mi ke rekordá bo tambe, kòrda si bo ta interesá den e programanan aki, esta kuater òf sinku riba un stek, bo por bèl e number seis 94 85 02, anto bo ta haña sa kiko ta e loke bo mester sostené e programa kuné pa bo por haña e stek. I si bo ke un propaganda den e programa Diálogo Universal, ku bo tin un negoshi chikitu tambe bo por yama riba e mesun number seis 94 85 02. Pues bisando bo ku e porta di libertat, fraternidat, igualdat. ku despues di 45 aña, esta na 1798, ku bo buta 45 aña mas riba dje, bo ta yega na 1843. Porta di un lugá santísimo den Amen. shelu Amen. a wòrdu abrí. Laga nos bai wak den Daniel kapítulo 7, versíkulo 13 promé, pa nos mira kaminda Hesus a subi na shelu. Mi a sigui wak den vishon di anochi i mira ku nubianan di shelu tabata bini unu manera un yu di hende, i el a bini serka e ansiano di dianan i a wòrdu presentá su dilanti. Mi ke bisa bo kinan ku tin un porta ku no por a tene Hesus abou, di akuerdo ku Mateo 16, versíkulo 17. E ta yama e porta ei e porta di fièrnu, otro kaminda e porta di Hades òf e porta di di graf. Un por a tene Hesus. P'esei, ora el a lanta, e disipelnan a mir'el den Echonan unu, anto dos angel a bin bisa nan, Meskos ku boso ta mir'é ta subi ta bai ei, Asina ei boso lo mir'El ta bini bek. Esaki mi a koment'é riba loke ku Daniel shete, 13 a mustra bo ku el a subi i el a bai serka e ansiano di dianan, kende ta Dios Tata. I mi a sigui wak Versíkulo nuebe i dies di Daniel shete, Te ora trononan a wòrdu poní i e ansiano di dianan a tuma su lugá, su asiento, i su paña tabata blanku manera sneu, i e kabei riba su kabes manera lana puru, su trono tabata tur na vlam di kandela, i su wilnan tabata un kandela ku ta kima. Un riu di kandela tabata kore i tabata sali for di su dilanti. Miles i miles tabata sirbié, i 10,000 bia 10,000 tabata pará su dilanti. Korte a sinta, i e bukinan a wòrdu abrí. Sí, bukinan a wòrdu abrí ke men di kaminda m'a bisa bo na dieshete 98 ku e poderio di diktatorial romano a wòrdu pará, pero awor despues 45 aña na 1844 huisio na shelu a kuminsá i bukinan a wòrdu abrí. Anto ta p'esei e ta bisa na Revelashon 14, 6, I mi a mira un otro angel ta bula meimei di shelu, kende tabata tin un evangelio eterno pa predik'é na esnan ku ta biba riba tera, na tur nashon, tribu, lenga i puebel, bisando na bos altu, Teme Dios i dun'é gloria, pasobra e ora di su huisio a yega. Adorá Esun ku a traha shelu i tera, laman i fuentenan di awa. Bo ta mira trobe, Melvin i videntenan, ke ta bai bèk na e seis dianan di kreashon i deskanso na e di shete dia komo e Sabat. Asina. I tambe bibando awendia na e último iglesia, e di shete. E Laodisea, ku ta nifiká tambe un pueblo husgá ku no ta ni friu ni kayente. Mi sa ku bo ke komentá un tiki pa mi por sigui. Sí, bo sa tin hopi kos pa komentá riba dje, en bèrdat. Ta bon pa bisa e porta ku en bèrdat ku Kristu a abri ku bo papia di dje 45 aña despues, einanan Kristu ta sigurá nos ku no tin niun hende Ku por ser e porta ei? E porta ku el abri, e porta di Amén. komunikashon. Anto, den Hebreo kapítulo 10, versíkulo 19 i 20, e ta bisa e bon kla. E ta spièrta tambe pa nos por sigui perseverá. Kualke tentashon bin, klama riba dje. E ta bisa, Rumannan, komo ku nos tin konfiansa pa drenta e lugá santu pa medio di e sanger di Kristu, pa medio di e kaminda nobo i bibu ku el a inougurá pa nos dor di e velo, esta su karni. Amen. Niun hende no por kita nos di bai idenan. Aleluya. E pasashi di Daniel shete diestres ei ta representá e entrada di Kristu en bèrdat den e lugá santísimo pa purifikashon. Huisio a kuminsá. Manera bo a resé den Revelashon dieskuater sei, Dios, e ansiano di e gran edat ei, Amen. kon el a presentá Kristu? Ora i bo a komentá di di Echosnan un diesun. Sí, un nuebe den diesun. Ewel, ta asina Dios a presentá su Yu den Daniel. Literalmente un den forma humano. Amen. Daniel shete versíkulo diestres, bintidos i nuebe. Amen. E men di poniendo énfasis spesial riba su humanidat, pasobra ta asina nos ta mir'é bin bèk. Oh, gloria na Pasobra Dios. den su enkarnashon e Yu a tuma riba su mes e forma humano i a brasa I i a bira e Yu di hende. Asina el a uni e divinidat ku humanidat komo un laso ku nunka por mester wòrdu kibrá. Dikon? Pasobra ta asina pekadónan ku repentí lo tin nan representante pa nan dilanti e Tata, un meskos ku nan. Amen. Dios, vidente oyente, na manera Melvin a relat'é elei, bo tin di komprondé tambe ku Dios kada be ta Seis i e di shete. Anto, nos ta biba awor aki na e ultimo iglesia, epoka di e iglesia, shete, Laodisea, ku ta nifiká un pueblo husgá. Anto, e tristu ta ku e iglesia no ta ni friu Ni ni kayente. Asina anto, pasobra bo ta lou, Revelashon tres versíkulo dieseis te ku diesocho, ni kayente ni friu, lo mi skupi bo for di mi boka. Kimen Dios ke pa nos ta pará den un prinsipio di su Palabra. Pasobra nos a lesa ku ta su Palabra tin den e arka di aliansa, ku ta e mandamentunan. Pasobra bo ta bisa, Mi ta riku. Awe tur iglesia kristiannan ta sinti nan masha riku, ku nan tin Dios, ku nan tin masha komponementu, etsetera. Anto mira ki Kristu ta bisa nos. Si, anto Kristu ta bisa nan, Pasobra bo ta bisa, Mi ta riku. Mi ta bon pará, mi no tin mester di nada, i bo no sa ku bo ta deplorabel, miserabel, pober, siegu i sunú. Mi ta konsehá bo pa bo kumpra serka mi oro refiná den kandela, pa bo bira riku berdaderamente, i paña blanku pa bo bisti, i pa bo bèrgwensa di bo sunu no sali na kla. Ouguento pa hunta bo wowonan kuné pa bo mira. Kemen Dios ta revelando henter e plan di misericordia i salbacion na humanidad pa camna den santidad cristian. I no e porta ku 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 Papa Francisco a habri simbolikamente ku aña jubileo. Kiko el a yama nan? El a yama nan su medio e otro porta ei ta esunnan falsu. Sí, ta ta un un Den Juan dies. impostor, ya. I ora bo mira, ruman Yanga, en bèrdat ora e ta papia na Revelashon aki tres dieseis, tin un kos ku en bèrdat ku nos mester ta hopi tòg kontentu kuné. Apesar ku e ta bisa ku e ta skupi nos fe su boka, no? Di akuerdo ku e e konseho ku e testigo aki ta duna, ta p'esei ta en bèrdat lokual ku bo bisa ta korektamente, e ke pa nos tuma e palabranan aki di un forma personal, individual pa nos. E un kos ta bon, nos no ta den e e aprieto tan desesperá manera tabata ku e djes bírgennan ku sí a enkontrá e porta será. Sí, Akinan e porta hopi ta abrí. tristu. Akinan e Danki ku bo a tibionan. trese pide, Melvin. Mi paga ketu riba dje mes. Esa, e tibionan tin e oportunidat di remediá nan kondishon kumprando oro dje fe i amor, ke mende pa nan por disponé dje mantel Ta e hustisia di Kristu pa tapa nan sunú, manera bo a resa awor ei. Amen. Ke men di e oro simbóliko aki ta e fe ku ta obra pa amor. Aleluya. I ta e remedi di Kristu pa tur pobresa spiritual. Awor Dios ta bisa den Revelashon kuater, unu te kuater, Despues di e kosnan aki, mi a mira ata un porta abrí den shelu. Ate? E porta ta abrí trobe na shelu. I ata, un porta abrí den shelu i promé bos ku mi a tende manera zonido di trompèt ku ta papia ku mi i a bisa mi, Bin aki riba i lo mi mustra bo loke mester tuma lugá despues di e kosnan aki. I mesora mi tabata den spiritu, i ata tabata tin un trono pará den shelu, i un sintá riba e trono. Awor nos a kaba mir'el ei. Amen, amen. Ya? Sí. Esun ku tabata sintá tabata manera un piedra di jaspe i un sardio den aparensia, i tabata tin un regenboog rònt di su trono ku tabata manera esmeralda. Mi ke bisa bo, vidente oyente, ku regenboog ta pakto ku Dios a hasi ku humanidat fe den Genesis nuebe. Ku ta representá e hustisia i e miserikòrdia di Dios, ku ta p'esei ta rònt di e trono di dje, pa Amen! pa keda rekòrdá nos di su miserikòrdia i su hustisia. Anto awe diabel a us'el Komo un símbolo diabóliko di gay ku transgender ke kon aki. Anto na versíkulo kuater e ta bisa, I rònt di e trono tabata tin bintikuater trono, i riba e trononan mi a mira bintikuater ansiano sintá, bistí na paña blanku i ku korona, pasobra nan a triunfá. Amen. Anto e paña blanku ta e akshonnan hustu di nan ku a wòrdu hasí dor di Kristu den nan. Amen. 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 Anto ku nan korona. Anto e ta bisa na bintidos, Revelashon bintidos dieskuater, Bendishoná ta esnan ku ta laba nan pañanan, pa nan tin derecho riba e palu di bida I pa nan por drenta dor dje porta dje stat. Kabe resa bo kon mi ta mi kabe Sí, presenta e dus otro versículo. nos ta mira e ora ei ku nan ei por drenta promé ku e porta di misericordia i di salbacion sera. Sí, dikon? Pasobra Dios Su misericordia te ta te na un tempu, pero si bo no drenta p'e porta, e porta lo bai sera. Amen. Anto manera bo a bisa ora ei, ora e birgennan Si a presenta, bobo a bin haña e porta na haña e porta sera, sera sera. kaba. Awor ke nos tin porta abrí nos Ojalá dilanti. vidente oyentenan ku miéntras e porta ta abrí, ku nos por hasi uso di dje. Dikon? Pasobra versíkulo diesinku ta bisa di di Revelashon bintidos, Pafó e kachónan ta, e hasidónan di brua, e fornikadónan i e matadónan. E adoradónan di dios falsu i tur esnan ku ta stima i ta praktiká mentira. I el a bisa mi, No seya e palabranan di e profesia di e buki aki, pasobra E tempu ta serka. Laga esun ku ta inhustu sigui hasi inhustisia, i laga esun ku ta impuru keda impuru. Laga esun ku ta hustu sigui hasi hustisia, i laga esun ku ta santu sigui tene su mes santu. Aleluya. Komentá, Melvin. Bo sa na bintidos, Revelashon bintidos, dieskuater ku diesinku. Einanan kaminda Kristu mes ta pronunsiá un bendishon pa tur esnan ku ta warda e mandamentu di Dios i ta koperá kuné den proklamashon dje mensahe dje di tres angel. Amen. E siudat, e einanan e ta usa e palabranan ku ta warda mi palabra. E siudat di Dios ta pa opservadornan dje mandamentu. Amen. E ta bisa nos esei den Revelashon diesinku, bintidos diesinku. E ta Amen. menshoná nan Ku poko palabra hopi duru, Sí. ta yama nan kachónan. Ningun hende ku a risibí e lus di e bèrdat lo drenta den e stat di Dios komo violador di su mandamentu. Ningun! Amèn. E edifikashon dje karakter lo kontinuá durante e oranan dje tempu di grasia i ora ku Kristu bini, nan karakter no ta kambia. Aleluya! E mende pa bo sa ku ora Kristu bin, bo bai buska moda di hasi nada paso tur kos ta seyá kaba. Porta sera kaba ke men vidente oyentenan, loke nos ta mustra bo ta wòrdu e oportunidat ku ainda bo tin pasobra e porta di misericordia lo bai sera. Pero e ta bisa na 22 diesdos, Mira, mi ta bin pronto, i mi rekompensa ta ku mi pa duna kada hende segun loke el a hasi òf segun loke el a biba. I ora ku e di shete angel lo basha su kòmchi, i e di shete angel basha su kòmchi, e di shete angel a bash'é su kòmchi den laria, I a sali un bos duru, nos ta mira atrobe e di shete angel. Ke men kada be Dios ta usa e di shete, anto nos ta na di 6000 aña di eksistensia ku mester bini un milenio pa sera e di shete. Anto nos ta na e di shete iglesia. Anto e ta bisando, Ta kumplí! Yamando humanidat na arepentimentu. Wak atrobe, vidente oyentenan, Revelashon tres, 20 i 22, i tambe versíkulo 19 ta bisa, Atami ta pará na porta Ta bati. I ta bati. Si un hende tende mi bos i abri e porta. Kua porta Dios ta bisa bo abri? Abri bo porta di bo kurason i lo mi drenta serka bo. Abri e porta di bo mente pa risibí Dios. Anto e ta bisa, Lo mi sena ku bo i ami ku bo lo sena huntu huntu. Anto na 21 e ta bisa, Esun ku vense. Lo mi permitié. Lo mi permitié sinta riba mi trono. Ata e trono di Revelashon 20 ku nos a bisa a habri den shelu. Versíkulo 4. Amen. Anto ta bisa, Esun ku tin orea, laga e tende loke e Spiritu ta bisa na iglesianan. Hermano, loke ku bo a kaba e resa i no asina ki e kos i ta, di bèrdat. Dios ta yamando humanidat na repentimiento mediante es testigo berdadero ku ta Jesucristo, pasobra Te ta pará na porta i ta infundí ánimo na tur hende ku ta ku ta perkurá pa kana den e senda di humilde obedensia mediante fe den Su nòmber. Amèn. T'esei ta pará na porta i ta animá Cristo, animo no pèrdè speransa, mantené bo fe den mi. Pero e ta duna bo bo derecho liber sí. Sí, pero ta úniko manera ku bo por alkansá e fin i e rekompensa ku e ta papia dje ta pa medio di fe i obedensia. Amèn. Nos tur ta metí den konflikto, ruman Yanga. Nos tur. Dios awe tardi nos no ta obligá bo, pero nos ta bisa bo sí ku Dios ta bati na porta di bo Pasobra nos kurason tur nan. ta den konflikto i Kristu ke pa nos apliká individualmente e palabranan ku el a pronunsiá ku nos a resa awor i den Revelashon 3 versíkulo 16 ku 18. Amèn. No bisa ku mi ta riku, ku mi ta kiko, ku mi ta kiko. Tum'é personalmente i buska fe, e oro ei. Busk'é serka Amèn, dje. amèn. Aleluya, Melvin. Awor Revelashon 3, 19 ta bisa, Esnan ku mi ta stima, vidente oyentenan skucha bon, Dios ta bisa esnan ku ami ta stima, mi ta reprendé nan. Amèn. I disipliná nan. Amèn. Awe tardi ta un reprenshon i disiplina tambe den loke nos ta trese. Sí. P'esei, sea ferviente i repentí, e mes ta pidi bo. Atei, t'esei, t'esei mi a bisa, t'esei Cristo ta hasi nos, animá nos pa nos hasi e kos i mantené nos fe den dje. Amèn. Anto e ora ei ta un komparashon den dianan di Noe ora desasternan natural tabata bini. I ta Señor A sera e porta. Awe nos ke papia di masha desaster natural sin Dios. Nos ke buska Dios. Nos ke traha otro forma pa skapa di desaster natural. Anto e ta bisa den e dianan di Noe desasternan natural tabata bini i ta Señor a sera e porta dje arka. Awe trobe e ta bisa bo drenta pa bo no ta eifo. Nan pasobra e dia kachónan e hasidónan di maldat nan ta keda pafó. I esnan ku a drenta, machu i muhé di tur karni a drenta manera Dios a ordená. I Señor a sera e porta. Génesis shete dieseis. Mi ke bo por bai bèk i i analisá pa bo mes. I no wei ni ningun ku a drenta por a habri e porta tampoko. Ke men, si ami drenta no, bo bati bo kere ami por habri por ami por habri porta pa bo. Ku ki tin den bo mes ta bon wanta sera refugiá den Cristo. Sí, a veces ella ta bati na porta di bo kurason, meskos ku el a bati na porta di mi kurason. Amen. I di Melvin i tambe di Amen. Boise ku nos a Amen. habri anto pa nos por ta Exactamente. paseo over pa bo awe tardi. Exactamente. Porta di misericordia i salbacion sera, pero pa porta victoria, bo porta victorioso prome ke porta di Wak ke ta bisa na Revelacion diesinku versiculo unu te ku kuater, I mi a mira un otro señal den shelu, Grandi i maravioso! E shete angel ku tabata tin e shete plaga, kual ta e últimonan ku lo bai basha riba tera, pasobra den nan e furia di Dios ta keda kumplí. Versíkulo dos ta bisa, I mi a mira loke tabata parse un laman di glas mesklá ku kandela, i esnan ku a sali viktorioso riba e bestia, riba su imágen, riba su number i su nòmber, pará riba e laman di glas ku arpanan ku Dios a duna nan, i nan a kanta e kantika di Moises. Pa mira ei, nos mester kanta e kantika di Moises, kende a trese e mandamentunan di Dios pa humanidat. E sirbidó di Dios i e kantika di e Lamchi, kende ta e grasia salbador di Dios. Bisando, Grandi i maraviyoso bo obranan ta, o Señor Dios Todopoderoso! Hustu i berdadero bo kamindanan ta, abo, Rei di nashonnan. Ken lo no teme, o Señor, i glorifiká bo nòmber? Pasobra ta abo so ta santu, pasobra tur e nashonnan lo bin i adorá bo dilanti. Esaki ta e añ agradabel hubileo di Lukas kuater, diesnuebe, i no esun impostor di e porta abrí pa añ binti 25, kende ta 1700 añ di kumplimentu djesun di di Konstantino. Mi sa bo ke bisa algu. Bo, lokual ku mi por bisa ta. Hesus a risibí e spiritu santu na su boutismo pa e por wòrdu konsedé e poder nesesario pa kumpli ku su ministerio terenal. Amèn. El a wòrdu ungí, ke men di apartá komo Kristu pa hiba e bon nobo na esnan afligí. Oke, nos ta mira esnan ku ta padesé Eskases di e biennan di mundu hopi bia ta konsiente di nan nesesidat i di nan dependensia di Dios. Ta p'esei, frekuentemente nan ta suseptibel tambe na predikashon di evangelio. Nan ta habri, pasobra Dios, Kristu a bisa ku e tesoro di e pobernan, esunnan afligí di e spiritu, ta nan fe. Amen. Ta fe. Na mi lesa ei nada mes. Sí. Lukas kuater, diesocho i diesnuebe ta bisa, E spiritu di Señor ta riba mi. E spiritu di Señor ta riba nos awe tardi tambe. Amen. Pasobra El a ungi nos pa prediká evangelio Así mes. na pobernan. El a manda nos pa proklamá libertat n'e prezunan. Amen. El a i restorashon di bista n'e Amen. siegunan. Kuando Amen. Dios di. Laga e ungi bo ku ouguento pa bo mira, pa duna libertat na esnan ku ta wòrdu oprimí i pa proklamá e aña agradabel di Señor. Anto ta e preokupashon ei ku nos tin, sentimentu pa nesesidat di nos próhimo, ta un dje mion evidensianan di un religion puro. Amen. E ta e mihó evidencia di conversion sincero. Esei nos por recibi den Promé Juan tres dies. E ta e e e e e e mihó evidencia di e amor pa Dios cu nos por prueba. Dios, nos amor ta sali na Demostrá na dje. necesidad di esunnan cu ta den necesidad. Sali Amen. na van. I e cos ei tambe ta e mihó evidencia cu nos ta apto pa drenta den e Reino di Dios. Anto nos por hesa esei den Mateo 25, 34 te ku 36. Amen. Ke men serando awe tardi, lo mi ke sera tòg ku Salmo 24 ku mi no tin e skibí, pero pa abo ku ta mira vidente, bo sa, versíkulo shete di Salmo 24 i tambe Versíkulo nuebe ta bisa, Halsa boso kabesnan, o portanan, i keda halsá, o portanan eterno. Ok? Pa asina e Rei di Gloria por drenta. Halsa boso kabes awe tardi, pa e Rei di Gloria por drenta miéntras ku e ta bati na porta di bo kurason. Amen. Pe por drenta. Amen. Anto versíkulo 9 ta bisa, Halsa boso kabesnan, o portanan, halsa nan, o portanan eterno, pa e Rei di gloria por drenta. Awor riba menshoná e aña agradabel, ta bon pa mi komentá esaki pa hendenan por sa kiko en realidat e kos si ta nifiká. Aña agradabel ta ora esnan ku ta sinti Nan nesesidat espiritual, esunnan ku ta pober di spiritu, manera e Beibel ta bisa, esnan ku tin un kurason kontrito, kibrá, esnan ku ta koutivá pa piká i esnan ku ta siego spiritual, esnan ku lo wòrdu heridá i oprimí dor dje malbado, por spera E ora ku nan ta wòrdu librá. Esei ta e aña agradabel ku Kristu ta pronostiká pa nos. Ok, bo sa mira, vidente oyente, Melvin a ser'é masha bunita pa nos, pa bo komprondé ku ta esei ta e aña agradabel ku ta spera abo i ami. Wòrdu Si bo librá. aseptá Hesus den bo bida Amèn. i biba di akuerdo di loke su Palabra ta bisa, finalmente Nos lo mira el e bini den gloria. Lo mi Aleluya. haci un oracion cerando hunto cu mi, compaña mi bo tambe. O Tata Santo, danki p'e privilegio un bia mas cu awe tardi nos por a bolbe cuminsa cu nos programa Dialogo Universal y loke bay inspira nos pa trece awe tardi, ke por alcansa tur esnan cu a mira pa nan abri porta di nan curason Pa e Rei di Gloria por drenta i biba den nan mente i den nan kurason ku e speransa bienaventurá, ora ku e manifestá den nubenan di shelu, nos tur por tin parti pa biba ku bo eternamente. Esaki ta nos petishon, nos orashon, huntu ku pordon di nos faltanan, den e dushi i presioso nòmber di bo ungénito Yu, nos Señor Jesucristo. Amèn. Aleluya. Un felis atardi. Te un próximo Diálogo Universal. Chao. Bendicion. Diálogo Universal ta un intercambio di palabra y idea y pensamento entre dos of mas persona. Pan p'e cambio, prome cu talar problema cu prension, colesterol y diabeticonan. Nos kumindanan ta baha bo di peso, anto mantené bo na bo peso ideal. Konsiente nos ta di loke nos Kreador a pone pa kome i nos ta kushiné pa bo. Ku un eksperensia amplio di mas ku 22 aña trahando komo kòki na hospital, ring òf app na seis ocho dies sinku 28. Òf seis seis ochenta i un tres sinkuenta i seis. Òf ochenta i seis ochenta i dos nuebe seis dos. Òf sinku binti tres ochenta i ocho 34. Januari special? No no no, super special! Un dieta balansá, Garlic salada. Fruta, sopi, salada traha, tur esaki pa solamente dies florin. Hasi bo bestelling prome ku djasabra i nos lo entreg'é na bo. Na komienso, bo laxante natural ta kla para ta warda bo. Yama nos òf app nos na seis ocho dies sinku binti ocho òf seis seis ochenta i un tres sinkuenta i seis òf ochenta i seis ochenta i dos nuebe seis dos òf sinku binti i tres ochenta i ocho trinta i kuater. Bo salud ta den bo man, kuid'é pa bo no tin ku lamentá. A yega e momento ku bo tin ku kumpra un wandelstok? No keda sin yama nos i no keda sin app nos. Seis seis, 43, sinku, seis tres. Esaki ta i lo ta bo solushon. Dos handle e tin i e ta stabil i lo bo por stèl'e manera bo ke i no ta tuma hopi espasio. I e cherry riba e bolo ta ku e tin un lus i un alarma pa ora di emergensia. Si bo ta bou di shen i sinku kilo, no keda sin yama nos i no keda sin app nos. Seis seis, 43, sinku, seis tres. Stop di kibra bo kabes ku printmentu, ku printer, ku ink. Kòrsou, spesialmente Brievengat, Vestra, online printing and more. A-vier, A-drie, pretu ku blanku, di koló, tur dos banda tambe ta posibel. Pas foto, business card, riba un kopi, flené, pen, tambe riba un pechi. Vestra, online printing and more. Yama nos òf app nos, sinku 23, 97 43. Delivery tambe ta posibel. Balorá Kòrsou su historia, kultura i herensia. Lo bo lo sa mas di loke bo no tabata sa. Un buki skirbí pa e outor Edward Janga. E buki aki ta un rekonosimentu di Kòrsou su balor, su historia, kultura i herensia. Optenibel na Boekhandel Samson, Kas di Beibel, Korant Amigu i e eskritor Edward Janga. Yama òf app seis seis 43 sinku seis tres. Tur Kurasoleño mester tine den nan kas pa komprondementu i balorashon di Kòrsou. Diálogo Universal ta un interkambio di palabra i idea i pensamentu entre dos òf mas persona. Diálogo Universal, dialogá riba diferente tópiko, asina yega na un solushon i konklushon basá riba Isaías un diesocho, Bin awor i laga nos razoná huntu, Señor ta bisa. Diálogo Universal, Wèl, abo tambe ta invitá.